Diarhebion Cymraeg. Adweinir dyn wrth ei gyfeillio. A fo ben byd bont. Angel pen ffordd a diafol pen tân. Angor diogel i'w gobaith. Blwyddyn o eira, blwyddyn o lawndra. Brenin y bwyd i'w bara. Bwrw hen wragedd a ffyn. Cas chwerthin heb achos. Castell pawb ei dŷ. Cenedl heb iaith. Cenedl heb galon. Daw eto hael ar fryn. Deuparth gwaith ei ddechrau. Dyfal donc a dyr y garreg. Gan bwyll mae'n mynd ymhell. Gorau Cymro, Cymro o ddi cartref. Gorau trysor, daioni. Ebrill oer, sgubor lan. Gormod o ddim, nid yw'n dda. Gwell hwyr na hwyrach. Gŵr dieithr i'w yfory. Gwyn y gwel y fran ei chiwn. Hir pob aros. I'r pant yr hed y dŵr. Llon llygod lle nab o cath. Mae meistr a'r mistar mostyn. Ni ddaw henaint ei hunan. Nid aur yw popeth melyn. Pan gyll y call, fe gyll ymhell. Rhaid cropian cyn cerdded. Yngenau'r sach y mae cynilo. Y ddraig goch ddyru gychwyn. A dwi am orffen efo enghraifft o waith Thomas Rowland Roberts oedd yn byw yn Penmaenmawr ac asgwennodd Diarhebion Cymru. Ni choelir y moel, ond ni welir ei ymenydd. A dyna rhywbeth i chi gnoi cil arno.